Dimapur Wakching nyuyonglan. Aoling leisha ok ngailak. Hemlok shoyang sha. Trolley mei hapu ngohnang. Tarik 4 KUD lan aolinglak. Tüome Wakching Union, Wakching area man me Wakching nyuyonglan loklak ja. Tüo hemyam ne peipu Wakching Union Mission lok me hemyam shoyang tinya rehearsal ngohyangki. Shang trolley mei hapu ngohnang. Nang nge mei hapa halaka. Mengmu, mengmu. Halo, halo. Numan halo. Wanghe nyu tanyang, tanyang nyu ngohnang. 2026 Aoling. Dimapur me ngohpu Konyaklan Aoling mu me loklak ngohnang.